Pini neli buha an nanglitum media atum nangkahumri lapen thu APHLC Dhansiri constituency president, Diphu LA in charge akehai atum neli hem nangkahumri pen neliphan laso nangkarju apot neli suri suri akardom pajir-iklo. Pen neli ning aklong pen neli ning aronglo. Lasi neli labangso award kelong lake joike puke kali, neli sai katiki pensi neli lason nong-e kelong. Lasi sai tiki neli pining pen ningkan 30 aphrang pensi neli keklem pangchenglo. Laso pangcheng pensi neli methang ta isi kereng avarsai. Anparta neli laso asai ketiki Diwak abagan katiki pen rat atum nangthekdun longlo. Ahok tema neli tangka poisa ke rat aphan kadokave aphan neli pithekthe. Seta atovar abang neli japonlo. Laso atovar kejapon along nangcharlidunlo lapen nangkeklemdun an atum an ke non sitame alanglitum chori nangne lapen alanglitum ahem arit gari ghura ba osomar ta private school pacharli saidelo kadokave ta. Lasi neli methang anchot pu kali, dak neli along nangkeklemdun atum sitame, athe la-an adang pulo tangte neli methang chitiki in-e. Lasi laso along nangkacherapdun ladak don 34 aporial do. Laso aporial ke neli alongsi nangklemdunlo lapen neli along pensi latum sitame cheparenglo. Osomar school charli pen, pacharli pen danglok. Alanglitum anuttin sitame gari ghura doreplo nonke la neli along nangklemdun atum an tame. Lasi lahai pen langsi neliphan sitame laso nong-e abangke nangkangvaiponlo, lasi nangpajirlo. La alanglitum Bharat Vikas Sangam pu laso asong atumsi neliphan ha kene Hyderabad pen kilometer 300 soselang kedamnang hadak Sedam pu. Haladak ke jasemet ke rong area. Halaso amei kepati ke, haladak amei pati along abangke dak lakh 30 amonit chetong. Lakh 30. Lapen thu latum aprogram abangke 9 days, January 29 pensi do-iklo, February 6 ansi pajut-iklo. Lasi 9 days program latum. Halaso along nelitum along-e kechodengdun along, la All India pen nelitum bang 51. La bang 51 along neli ta inutlo. Ke anong-e kelong abang kaprek kaprek, komaine ke sai ketiki pen kelong atum ta do, komaine atum ke ketok kelang pen kelong atum ta do, lasi kaprek kaprek kapreklo lake. Maine ke lun tomo kethek atum, komaine ke doctor, komaine ke scientist, lahai atum ta do. Lasi labangso neliphan nong-e nangpajirpon apot alanglitum aphan sitame neli ning aklong pen chorolo. Lapen neli methang sitame neli ning charongpiklo. Lasi non kevangjilang sitame ilitum bor-i nangji, ajat nangji, klem nangji. Keklem pensi ajat ta long-ikji. Ilitum chepaduklo pulote hoitu nong-e longvek nangji pu aphan kali, seta ilitum methang sitame charjap unpo ikeng pen. Plan dolo. Dia klembang puthan chorolo. Nanglitum lapuson nelitum along anang kahumri apot. Nelitum padap padap apor itum aman kedo sar Moniram Ronghang ahem along nelitum nangkahumri alamthe ke lapuson helo. Kedamtang arni alangli Bharat Gaurav Puraskar Award kelongdun. Ate laso aputhak nelitum APHLC Women Wings ahin pen setame isi alangli labangso thedung award kelong, labangso aputhak nelitum ning karong angthek kachepaklangji aphansi nelitum padap alangli hem along nelitum nanghumrilo. Lapen ke alangli along ilitum Karbi Anglong solangdo arat atum setame isi pen thedung charlidun meme lapen charlidunvek nangji pu angthek alangli pen apot ilitum chetheklonglo. Lasi ilitum det pu kalilo, itum khei aphan alangli pen apotsi nongme ilitum aphan nangvanlo. Lasi nelitum isi pen ning karong angthek pensi nelitum alangliphan thangle chipimove pusitame aman kedo poho pen nangkarchoji aphansi nelitum dak anvanglo. Lalo. Nanglitum aphan media korte atum aphan choro-iklo. Laso pini award kelong alangli sir, Moniram Ronghang sir alangli Bharat Gaurav Award kelong pu arjulong pen nelitum sitame ning arongpiklo, APHLC ahin pen sitame ning arongpiklo. Athe alangli ta Karbi Anglong pen Karbi angbong ke inutlo. Isi award kelong pu lake kejoi ke ahormu kali, laso ahormu abang ke. Isi langdam lonang Padma Shri Rongbong Terang sir, alangli ta inut Karbi akhei along isi anokbe pule pudam ba isi acholo. Lapensi ako pining la-an ajir keding pen pining ako vangthelo sir Moniram Ronghang alangli sitame isi Bharat Gaurav Award kelong na puke lata inut Karbi angbong inut acho monitlo. Laso bangso alam nelitum arjulonglok pen ning arong ahima avepinlo, chipu thepinlo. Komatsi karcho long ahima pu alam nelitum ta APHLC ahin tame, Diphu LA ahin tame nelitum chingvailo. Lasi pini abang ke sir aphan nangkarchosi jo jat le pi ven da pui pavet pen nelitum nangkarcho-iklo. Kardom.